Bí sábháilte, bí eolach ar de chearta. Tá soléire faoi dhálaí oibre táchtach do gach duine sa chúram fadtéarmach. Mar chúramór, tá sé de chearta go faisnéis a áil. Agus mar ostóir is dúlgasar tí a thuairt. Baineann fostóirí, institiúdaí agus neamhsbleacha a réan, tarbheith as faisnéis tholéir srédhearcach a thuairt do chúramóirí. Tá gach chúramór i dteideal faisnéis scríofa a áil faoi na dhálaí oibre. Ar nós uaireanta oibre, pá agus tréimhsí scíthe. Tá oibrithe atá ar post thar lear i dteideal faisnéis bhreise a áil. Is ionainn cearta oibrithe soghluaisteacht agus oibrithe náisiúnta, ach seans go bhfuil gá le tróir bhreise chun córais áitiúla a thuiscint. Cuireann faisnéis tholéir agus sábháilte le socríthe chúram níos sábháilte agus níos seasamhaí. Tá le eolais téigh ag suíomh gréasáin eile.